Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuj yog lub 4 hlis vas thib 13 na yom, thiab xws li zoo nkaus li lub ntuj pheej yuav los nag na, ces kuv kuj nplawm lawv ib qho niag quav nroj na yom, nyob rau ntawm peb ntug zos nyob rau sab nraud thiab. Ces kuv kuj xav lawm tias yuav mus muab plhov ib nyuag lwm dhau plaws mus rau qhov tias tsam niag ntuj ho los nag rau na yom, ces nws ho tsis kub zoo lawm ces kuv yuav coj peb taug kev ntawm zos no mus rau nraum teb na. Ib tsoom phooj ywg nej nrog nrog kuv taug kev mus ua ke os, mus saib peb tej liaj tej teb tias nws zoo li cas na yom. Ces kuv kuj coj peb maj mam taug kev tuaj ua ke na, vim rau qhov tias tshav ntuj kuj kub kub thiab nws kuj vau vau tas zog thiab na yom, ces kuv kuj maj mam tuaj. Kuv yuav tsom me ntsis ntawm no rau peb tau saib tias peb kuj tuaj tuaj peb txoj kev kuj loj thiab. Qhov tshwj xeeb mas yog peb tuaj xwb ces nws kuj tsis loj no yom, tab sis mas yog muaj muaj nyuj muaj muaj twm tuaj thiab ces peb txoj kev thiaj li ua pob caus li no thiab thiaj li loj loj dav dav li qhov nej pom no na yom. Ces kuv yuav maj mam coj peb taug kev li no mus rau pog nraum teb na, nws kuj tsis tshua deb thiab os. Kuv kuj coj peb tuaj txog rau ntawm ib ntu kev no. Ntu kev no kuv yuav tsom me ntsis rau peb tau saib tias xam maj qawj tob tshaj li os, ntshe twb luag txij kuv caj dab lawm na, vim rau qhov tias kuj yog tias tuaj ntev ntev lawm thiab na yom. Thiab kuj tsis yog tias neeg tuaj xwb, nyuj twm tuaj tib si thiab ces nws thiaj li qawj tob tob no na yom. Ces nce nto saud ces kuj txog peb li dua rau tom kwj ha ces kuv kuj coj peb tuaj txog ntawm roob kuj tav lias los me ntsis rau tom no na, kuv mam li tsom rau peb saib os. Txoj kev no ces kuj nqis lias rau tim lub tsev. Ces kuv kuj nplawm qhov quav nroj yog qhov uas tsis tau hlawv nyob rau li qhov nej pom no na. Kho siab tshaj li os thiab ntxim li yuav nyob tau kaj siab heev li na, vim rau qhov tias nyob rau ntsiag to na yom. Yuav tsom npas nyas kam los sis tsom huab cua me ntsis nyob rau ntawm qab teb no rau peb saib os. Nws kuj muaj zos ze ze nyob rau ntawm peb li teb no thiab na. Cov zos tim no ces kuj muaj Hmoob thiab haiv neeg Los Tsuas sawv daws nyob ua ke li os. Tiam sis cov uas nyob ze zog rau ntawm kwj ha yuav los rau pem teb pem no ces kuj yog Hmoob na. Muaj ntsis tsaus es tsis tshua pom zoo, kuv tsom tau me ntsis no rau peb tau saib ua ke xwb na, vim rau qhov tias nws kuj yog muaj muaj ib o. Xws li qhov nej pom no ces kuv kuj tuaj txog rau ntawm qhov teb uas kuv yuav npaj hlawv lawm na. Cua kuj hlob kawg nkaus li thiab kuj qhuav qhuav lawm thiab os, xws li nws kuj tshuav lub hauv paus xwb na yom. Hnub tuaj nplawm ntawd ces los sis wb tuaj luaj na yom, ces nws kuj tshuav lub hauv paus me ntsis tsis qhuav lawm xwb os, yav ntsis saud ces twb qhuav qhuav na yom. Ces kuv yuav coj peb mus hlawv ua ke na, tias seb nws puas kub li cas na yom. Ib nyuag qho ntau tsawv thiab na, vim rau qhov tias yuav muab luaj seb, hlawv seb nws puas kub li cas ho tau tso cog ob peb tsob pob kws no na. Ces kuv yuav coj peb mus hlawv seb puas yuav kub li cas os. Kuv yuav maj mam hlawv ntawm ntug no pais na, vim rau qhov tias quav nroj xwb ces kuv tsis kem na yom. Quav nroj xwb ces kuv tsis kem ces kuv cia li hlawv kiag tim ntug tuaj mus xwb na. Kuv yuav maj mam hlawv ncig ntug ntawm no. Tau ntug qhov no lawm puag nram qab na. Kuj yog hais tias quav nroj thiab tsis tshua muaj dua pes tsawg ces kuj zoo tas zog thiab na, vim rau qhov tias qhuav dhau no yom. Pem no ib nyuag muaj dua zog ces nws kuj loj kawg nkaus na, vim rau qhov tias pem no nws fab dua na yom. Kuj yog tias kuj muaj ceem kawg li thiab na. Cua hlob tshaj li os. Saum no ces kuj yog tias kuj me ntsis me ntsis puag pem no tas thiab, tshuav ib koog nyuag nyob rau ntawm yav thaj tsam nruab nrab ntawm no yom, ces kuj tseem tsis tau kub thiab. Cua hlob tas zog na, kuv xuav xuav ces cua hlob hlob lawm. Nyob li qhov nej pom ntawm no ces kuv kuj hlawv, tab tom hlawv, qhov kub los kuj kub, qhov tsis kub los kuj tsis tau kub kiag li thiab nawb. Rau qhov tias nws tsis tshua muaj cov nyiag nroj ntawm ntau na yom, ces nws muaj me ntsis me ntsis xwb thiab qhov tsis kub no na. Ces kuv kuj muab hlawv tej qho uas dub vog no ces kuj yog tias nws muaj nroj ntau zog na yom, ces nws kuj kub du lug los mus lawm. Ho xws li tej qho tsis kub no ces yog tsis muaj nroj pes tsawg na, nws muaj nroj tsawg zog yom. Ces kuv kuj muab hlawv hlawv, qhov kub los kuj kub, qhov tsis kub los kuv kuj muab hu hlawv me ntsis me ntsis, txaij zoj txaij zees li tus plis no na. Ces tsam no ntuj kuj poob poob nag lawm thiab, ces kuv yuav tsom me ntsis no rau peb tau saib tias hnub no kuv kuj tuaj hlawv kub txaij zoj txaij zees li tus plis no rau peb tau saib ua ke na. Peb lub neej nyob rau pem toj siab no ces ua liaj ua teb li no xwb los kuj yog ib qho uas yog yus li peev xwm ntawm yus tus kheej ua tau no yom, ces yog ib qho zoo zoo siab es thiaj li tau muab thaij tso rau peb tau saib ua ke no. Xws li qhov nej pom no ces kuv kuj hlawv tas thiab yuav los npaj, ces kuv kuj yuav mus tsev na, vim rau qhov tias ntuj kuj yuav los nag lawm thiab na. Kuv yuav pais tsev los kuv kuj kheev kheev hlawv me ntsis me ntsis no, qhov kub los kuj kub tag thiab, qhov tsis tau kub ces kuj muab kheev hlawv me ntsis me ntsis li no, ces kuv yuav pais tsev na. Ces kuv kuj coj peb los saib kuv hlawv teb, plhov kuv tej niag quav nroj me ntsis me ntsis li no, es kuv yuav los pais tsev ces kuv mam li ntsib nej dua lwm daim video nawb.